Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Uas hnub no kuv Pheej Xyooj kuv yuav rov qab coj peb mus saib teb chaws toj roob pob zeb nyob rau pem lub xeev Has Zaas qaum teb Nyab Laj no na. Zoo li nej saib pom nram kuv caj qaum ces yog ib tug dej zoo nkauj na. Tam sim no kuv yuav coj nej mus saib, es thov nej tsis txhob maj tas mus, nej nrog kuv saib qhov video no thiab na. Es ua nej tsaug. Tam sim no ces kuv twb tig kuv lub xov tooj mus rau tim tus dej tim no na ib tsoom saib sawv daws na. Ces nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus, xij yam tias hnub no kuj yog ib hnub muaj ntsis los nag thiab, ces kuv Pheej Xyooj kuv thiaj li yuav mus ncig teb chaws ua si na yom. Ces tus dej ntawm no kuj yog ib tug dej uas zoo nkauj thiab muaj fuab na yom, muaj cov fuab zoo nkauj heev na. Toj roob ces siab tshaj. Ntawm no muaj ib cov xov teem thiab lossis puas hais tias hluav taws xob na yom, ces nws thaiv cov toj roob lawm, tsis tshua zoo nkauj heev na. Es ntawm no ces yog toj roob ntsuab xiab xiab xwb na yom, zoo nkauj tshaj na. Tim tej ces hnub no yog ib hnub los nag ces muaj fuab, pom fuab tshaj na. Pom fuab ces tawm ib co fuab dawb dawb zoo nkauj heev. Pem no ces teb chaws Nyab Laj siab tshaj na ib tsoom saib na. Ces teb chaws ntawm no ces roob zeb roob tsua kiag xwb li os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib. Saum no ces yog ib cov toj roob uas siab tshaj plaws na. Tsis tas li ntawd saum txoj kev sau tseem tshuav, tseem muaj ib txoj kev na yom, puag saum cov fuab dawb dawb na yom, hab tseem muaj ib txoj kev tsheb na yom, kev tsheb loj na. Ces sau ces nws haj yam ntxhab thiab haj yam txaus ntshai heev na. Ces pem no zoo li xwb nej pom ces yog ib txoj kev yuav mus tsev na. Pem no na, ib txoj kev yuav mus tsev thiab toj roob mas siab tshaj plaws na. Hnub no kuv tus phooj ywg Foob Hawj wb ob leeg kwv tij phooj ywg wb mus ncig teb chaws ua si na. Pem no ces zoo nkauj tshaj na. Toj roob ces zoo nkauj tshaj plaws lawm. Zoo nkauj tshaj li os ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces hnub no kuv thaij me me li no rau nej sawv daws saib xwb. Ces yog tias nej leej twg nyiam txog kuv cov video no los nej ho comment no yom, nej ho sau ntawv tso hauv qab thiab nej ho hais tias pab txhawb nqa kuv na. Ces kuv ho mam rov qab mus thaij video ncig teb chaws dua rau nej txhua leej txhua tus saib os. Ua tsaug nej sawv daws na. Peb mam sib ntsib dua.